обладателем нашего памятного подарка «Счастливый клиент» вот, является у нас Калиев Кенжебек Бегайдарович. Вот ваш технический паспорт. Это номерной знак и то, что требуется для каждой автомашины. С приобретением вас поздравляем. Обращайтесь в специализированный ЦОН города Кокштау. Халыққа қызмет көрсету орталықтарының қызметкерлері бақытты клиент бастамасын қолға алып, қызмет түрлерін алушыларға ерекше көңіл күй сыйлауда. Енді бұдан былай жеке басын куәландыратын құжатын алғаш алып жатқан жастарға, жүргізуші куәлігін алуға келген кісілерге, сондай-ақ зейнетақы тағайындау секілді ерекше сәттерде құттықтау ретінде сыйлықтар табыстайды. Бұл еліміздегі карантин жағдайынан кейін тұрғындардың көңіл күйін көтеру мақсатында жасалып отыр. Наши фронт-офисы по Акмолинскому району. Біз қызмет көрсету түрін әдеттегіден өзгеше жасауға тырыстық. Карантин кезінде біздің жұмысымызға қатысты көп сын айтылды. Оларды уақытылы түзетуге тырысамыз. Десе де қызмет түрін алушылардың көңілін аулаудың ерекше үлгісін көрсетіп жатырмыз. Бұл бастама еліміздің барлық аймақтарында жүзеге асырылып жатыр. Мұндай игі шара әлі де жалғасады. Әрине, сыйлықтың көлемі мен бағасы маңызды емес. Бастысы келушілерге жақсы көңіл күй сыйлау. Гүлмайда Нұржанқызы, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.